Thik age, sale ami bekkune prostuti loi, ami Trisoron soho Panchashil prarthona guribong ekkunu. Sadhu, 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 sadhu. Tumi bekkune boi jago, ami Panchashil prarthona guribatte prostuti loi. Hoda no hoyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ekku ami Pujjo Bhante bondona guribong. Appamatto satimanto puriso dullabho buddho putto bonobhante ariya puggalo gahana araye vihare dvādasa vassāni dhutaṅga sīla vimala dīgha ekasāri asesa dukkaro muni buddhayana labhi tassa ratta kamalapade sirasa namāmi. Dutiyampi appamatto satimanto puriso dullabho buddho putto bonobhante ariya puggalo gahana araye vihare dvādasa vassāni dhutaṅga sīla vimala dīgha ekasāri asesa dukkaro muni buddhayana labhi tassa ratta kamalapade sirasa namāmi. Tatiyampi appamatto satimanto puriso dullabho buddho putto bonobhante ariya puggalo gahana araye vihare dvādasa vassāni dhutaṅga sīla vimala dīgha ekasāri asesa dukkaro muni buddhayana labhi tassa ratta kamalapade sirasa namāmi. Okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Sadhu, sadhu, sadhu. Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena Saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Tatiyampi saṃsāravaṭṭa sabbadukkhato muñcitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇa gamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Shraddhaban, shraddha bhakti punyarthi upasok upasika lok, Bhogob Buddho hoye, dane odanto siddhi lab gorai, dane bhog sompotti barai, dane durgoti khondon gore, aro hiye dan sorgot jebar sangu dukki, ebong nirbanot jebatte seleyo pottanire duk duk guri de. Te tumi dan gojjo, sil lola, aro dan age, se agendi biswo santi mongol kamonatte ami hakkon moitri bhabona guribong, bekkune je jidukke rette siduk guri norom guri sokkun hadinei, angul ekkana uju guriba. Ecche je tumi dan gojjo, onek punyo oye tomar, aro age dan. Ei danor punyor probabe tumi jototuku jebhabe sugi oba kamona goro, thik eki bhabe pittimit bek poranbolagunottei sedokke gurinei punyo onumodon guri dinedi suk kamona guri dong. Ready? Ek, dui, tin. সকল প্রাণী সুখী হোক। সকল প্রাণী সুখী হোক। সকল প্রাণী সুখী হোক। Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. To punnarthi upasok upasika lok, পরম পূজ্য বনভান্তে পরিনির্বাণ যানার পর বনভান্তের শাসন ধরি রাখবাত্তে ami jare mur ham ijebe rageye, sei Bhadanta Praggalongkar Mohathero Bhante ejette 8 February tar 76tomo শুভ জন্মদিন। Sei শুভ জন্মদিনর উপলক্ষে ami অভিনব পদ্ধতিতে Rajbana Vihar to Khagrasuri পর্যন্ত প্রায় 200 কাছাকাছি তে ধর্ম পদযাত্রায় ami goto hille toma sidu lungei, ecche olpo kisukkonor pore ami aro ittun rowna dibo. Te goto hillettun dhuri jebhabe amare ei shraddha, obhibadon ebong sahajjo sohojogita gotton dayok dayika ami, te thik jebhabe aro ami amare pindo dan dinedi dan utsorgo goron, sei somare Buddho murti dan, songho dan goron, aro sei somare jiyen pujjo Bonobhanter porikolpito sopno hoi Rajbon Biswo Santi Pagoda, se uddesho gurinei ei shraddha dan don. To thik sebhabe tomareyo ami ei je pujjo Bonobhanter sei sopno poripuronarthe je Rajbon Biswo Santi Pagoda botte jara jara ei ecche punyo ona somare aro punyo ongshogrohon guribatte je jebhabe jiddur paro, jar jiddur samortho age, tumi pagoda uddeshe dan di pariba. Amar sei volunteer-une ekkene toma sidu sei iyeni karjokroman guribatte mui hojoli gorongor. Ebong tumi jei dan utsorgo goro, ei dan utsorgo tengaguno ami bekkun sei Biswo Santi Pagodabot ami utsorgo guri dibongoi. Tumi sei bor punyo, ei punyo no somare sei punyo anando jar jiddur samortho age sebhabe ongshogrohon guri pariba. HP dejo ektal banje punyo habibatte. Eba ei punyo sagano, eba ei punyo sagano, pittimi bugo Bangladesh. Biccho santi egoda. Rangamatti Rajbono Biharo. Rangamatti Rajbono Biharo. Pujjo Bonobhante Changma jado dukkani degine, pogodang bujji ei dangor haman apuni mone. Pujjo Bonobhante Changma jado dukkani degine, pogodang bujji ei dangor haman apuni mone. Lui horoli, cement kongkor dan guri, tengar hame hojai, se jingi di pari. Pittimi bugo Bangladesh, biccho santi egoda. To upasok upasika lok, tumi hettun duri ebong se agettun duri ei Bhikkhu Sangho Shanti Podo Jatrar jei programor upolokko gurinei oneke onek hosto goccho, duk goccho, ecche aro onekei pindu dan gurila, songho dan age. Ebong tumi ecche jei jaha ei bidire tomar punyo olo, sei punyoni somare ei je ikke songho dan ebong osto poriskar dan soho nanabido dan utsorgo sini guribatte. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Prothom Buddhamurti dan. Mayang bhante sangho imang buddho bimbang sabbe deva manussehi pujonattaya anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema. Idang me danang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Dutiyampi mayang bhante sangho imang buddho bimbang sabbehi deva manussehi pujonattaya anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema. Idang me danang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu. Tatiyampi mayang bhante sangho imang buddho bimbang sabbehi deva manussehi pujonattaya anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema. Idang me danang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu nibbanassa paccayo hotu me. Sadhu. Tarpor songho dan ebong osto poriskar dan ek somare hoi didongor. Mayang bhante sangho imang bhikkhang saparikkarang saha atta parikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema pujema. Idang me atta parikkarang dananubhavena anagate ehi bhikkhu bhavaya paccayo hotu. Dutiyampi mayang bhante sangho imang bhikkhang saparikkarang saha atta parikkarang anuttarang bhikkhu sanghassa danang dema pujema. Idang me atta parikkarang dananubhavena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha-aṭṭhaparikkāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu me. Sādhu, sādhu. Kissukkon age jar jiddur samortho age, je pego dabo uddecche tumi tengaun dan do, se tengaun oite utsorgo. Mayaṃ bhante saṅgho etasmiṃ rājbon vissasanti pegoda nimmāna kamme kata dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho etasmiṃ rājbon vissasanti pegoda nimmāna kamme kata dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu, sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante saṃsāra kantāro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādahitvā mama paralokagata ñāti samussāsa mama kalyāṇamittañca imaṃ buddhabimbaṃ imāni saṅghadānāni imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni piṇḍadānāni rājbon vissasanti pegoda nimmāna kamme kata dānāni nānāvidha dānīya vatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ imaṃ puññānisaṃsaṃ lābhetvā sabba dukkhato parimuccissāmāti. De pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayassa avicito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharā sakkhī hotu bhavato tiṭṭhato. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu. Nibbānassa paccayo hotu me. Tomar hito suk mongolatte ami Bhogoban Buddho nok bhagyocche mongol banittun suttobo tomare pat guri dibong, sroddha guri, ajjo guri suni deba ebong porisese dangor dangor guri sadhubad dinedi punyogan onumodon guri loba. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yacca no bhavato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yanissevana yanto rattiṃ divamakkhaṇḍito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yena vācana malinena ca yā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Tomar hi age nai? Ei? Sei Mohakarunik Sommok Sombuddhore tinbar noto sire mui bondona janangor. Somare somare juju janangor. Tomar amar bekkunor sroddheyo Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere noto sire abar tinbar juju janangor. Se porendi Rangamatya Rajbon Biharor Bhikkhu Sanghor Pradhan, Abasik Pradhan, sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bhantere mui noto sire abar tinbar juju janangor. Ecche ubosthit punyo holabot Bhikkhu Sanghor Pradhan sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante soho Bhikkhu Sangho jara ubosthit agon, tarare bekkunore mui noto sire tinbar juju o bondona janangor. Gelle helle ar ecche ei pobitro dhormo udibatte jeinei amar ei elakar school hoye, Bechchuri school, Tothagoto Bechchuri elakabasir dayok dayika, chatro chatri, sikkok, gonnomanno byokti, bekkunor je ham guribatte jeinei, punyo guribatte jeinei jodi amar hono bhul truti ole, sei bhul trutiyani mane ecche Bhikkhu Sanghottun mui noto sire khoma prarthona gorongor bekkunor pokkottun. Mui arekkan prarthona janem, Bhante dayottun, elakabasir pokkottun, sroddheyo Bhante dagi, tumi jodi agamite jodi ei dhoronor jodi hono ekkan porikolpona gorode oi, tahole arekbar edikke gurinei amare ei iskulanot, ei iskulo madot jate punyo edikke guri pari para, siyan guri pari para, siyan tumi dristi akorson guribatte ebong siyan poribesh sristi guribatte bekkuno pokkottun mui siyan mane prarthona gorongor. Se somare ecche je punyo onusthanan ubosthit ba jara eno aron, jara tenga diyon, kayik, basonik, manosik, sorbostor, sigon guro hoite buro, buro manuj, bekkun je kayik, basonik sorom diyon, sette mui iskulo pokkottun tarare mui kritoggota dhonnobad gyapon gorongor. Ta mui ar bej hoda no homar, sejendi arekbar bhikkhu songhore, bhikkhu songhottun amar jodi kono kromer bhul truti ole, arekbar bekkuno pokkottun noto sire mui khoma prarthona gurinei mo hodan sej gorongor. Prarthona goro na, prarthona goro. Desonan prarthona goro na. Mui bhante prarthona, prarthona goro. Sroddheyo bhante, ami kono dijon bhantettun ami binne madanot ami sodhormo desona sunibong. Prothome ami sodhormo desona dibattei ei punno pholapholor toppettun ami prothom bare, ditiyo bare ami prarthona sahokare bondona sahokare prarthona guritte Rajbon Bono Biharottun ecche sroddheyo Sottopriyo ekjon bhante. Thik ase, tale ami mar ei Murichebilettun ecche sroddheyo Jinopriyo bhantere ei punno labor ami sodhormo desona dibatte binito bhabe ami bondona sohokare prarthona gurir. Sadhu, sadhu, sadhu. Pujjo Bono Bhante, Sisyo Songho Pradhan, Raj Bono Biharor Bhikkhu Songho Pradhan, Sroddheyo Praggalongkar Bhanter 76 polla subo jonmodin, 8 February. Se dinore tar, se dinot tare sroddha janaibatte Pujjo Bono Bhante Sisyo Songhor pokkottun Santi Dhormo Jatra nang dinedi, adi dinedi, tare sroddha jananogoi. Uttor ongso olode tomar sidu ecche obosthan. Se pojone tumi ja punyo goccho, se punyor somare hiju hoda hobar jeni, Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho, tar prosar guri dhormo, banije pele je somare tuli bondona gorongor. Buddhore lagat no pele, tare lagat pele, ja hoda sunei, ami tumi ei dhormore janibar, bujibar, palibar chesta guri, amattun bekkunor porom pujjo Bono Bhantereyo tuli bondona janangor. Ar jar jonmodinore bhitti gurinei, jonmodin loi amar ei Santi Dhormo Jatra, Sroddheyo Praggalongkar Bhantereyo bondona janangor, Punnokhetro Bhikkhu Songho, hosto gurinei adi etton tenga poja udi, nola pire, dabana pire, ya hosto gurinei Bhante sroddha dibatte ada dojjon jadon, sei somare tomare punyo dedon, punyo onumodon gotton, sette Bhikkhu Songhor proti sadhubad, kritoggota. Ar tumi jara school kortripokkho, Rajgiri Bono Vihar kortripokkho, sumotto ei sagolor moi murubbi milinei jara jara idu thebar, hebar te hosto bidde goccho, sohojogita goccho, ham goccho, ecche pindodan, pindodan pani dan goccho, Buddho puja sohojogita dan gorila, se loge pegoda uddesye tenga tuli dila, ini gorane ja ja punyo olo, ei punyo phol bakkani mori jeye, mori jeye baj thei bek jatigon, dugot tole sugi odok, obab tole, obab tole obab puron ok, suge tole tara suk dini parok. Tumi jara ini punyo gorila, jara mone hoi ne paron, tene paron, aro jibon abot bibot, paro duk dorot tole, sini hade je bekkune nirapod, nirog, sugomoy jingani lab guri paro, ei bor magi dongor. Je hono gom hamot nije ongsogrohon gorle jemni punyo oi, sebabe kayik bhabe ongsogrohon guri no parleyo, arthik bhabe sohojogita gurileyo, siyen ekkan birat punyo, ebong onumodon gorle siyen ekkan birat punyo. Ei dhormo, Santi Dhormo Jatra nang dinedi ami je bhikkhu songho hatto guri ada docche, ei guri honobar no adi, dabana pire, tenga pire, agol poda hottun, tenga poda hotte, sen hitte Buddho de singiri dhormo prochar gocche. Te amar sen ekkena abada ijebe amar ekkena ije lagette ai. Karon hele je gottonde 37 kilo ecche hina. 38 kilo ecche so. Sen hitte je Buddhore sini, dhormore sini, pujjo Bono Bhante je amare tomare dhormo manibatte, palibatte udduto gocche, aoji gocche. Senore madat ragenei ebong tar porinirbanor pore ami jara pujjo Bono Bhante Sisyo Songho Pradhan Rajbonor Odhyokkho mur hudo baneye, tare sroddha gurinei tar jonmodinore sroddha janaibatte amar ei uddog. Ei uddogot nanan kichu amattun lagge. Bhante mujungedi ecchon dekko, jora pini ecchon dekko. Amar ei pode gade osuge bisuge, chikitse daru dhormo dorkar elo. Siniyo nanan jone idu Hagarasuri, Rangamatte, Sorok, Dhaka, Kumilla, emon ki bidejottun sahajjo gocchon. Te tumi jemon idu kayik bhabe, arthik bhabe tenga dinei punyo goror, bidejot jigun agon ba Dhaka, Sorok, Kumilla jara agon, sigun hoyto seba guri no paron de. Toma dokke guri no paleyo, jemon sleeping bag, je sigon sigon budi loi, no ole ikko bhante tumi hombol di peda, roji di peda, oda mal sinnan se roji hombol ani peda de. Tole se ekkan homba dol sohojota noi. Jodi bhante dole dale royon, tani tararo punyo olo hi. Te dole dale jodi thei no pattong, aja thakto jor udido, bhante je se boi thei lakkon, hoda thei lakkon, hissu no lakkon. Te sob moddhe age ei amar babu age, babu age. Sobse boro dada olode te adi. Tobe ui hom na, sleeping bag diye di, ei hom na. Medical team ui hom na. Tara je hoyto ui guri, ui hoyto garit guri etton, je boi thana hom hoyto na to, ei. Sechchasebok etton, sit duri adi etton ne, sechchasebok. Tobe maje ui di, abada biyade na to, maje ui di garit guri ei, je pode pode nanan bhabe sohojogita gotton. Ebong ei je pode pode bhikkhu songhore je sroddha janadon, mane jen ami hoyto sedu obo babi no pari. Ei je sen ekkan birat punyo no gotton na, ebabe punyo dara do ami ja se sukkani lab oide. Te ar je ei pujjo Bonobhante amare babe jemon pujile hi sai, ei sikke dikke done mane unnoto odok. Te pujjo Bonobhante se de, ami bhikkhu songho sit somare progga loi, gom oi, dol oi, ar tomare dayok dayikare se de yo, dan sil bhabona loi tumi yo suge santi thago. Tar pasapasi bana dan goleyo to noi, bana sil pale, sil loleyo to noi, sil pala puribo. Ar pasapasi gorot ma bap guru guri than, sor suri than, sigunore seba pujo guri than gora puribo. Tar pasapasi ei sochorachor nijor hole manje jodi ekkan jotton goron, doye goron, poror hole se bhabe no goron. Te pudu bonore yo je se bhabe baba puribo diye. Jibore jodi babo, pudu bore jodi baba puribo. Ar jodi pudu bore jodi ei hakke, porbo porana oi, hakke mide porana, hakke tide porana oi, ton ekka bes hobole jodi gobo, te hi obo tattun? Aje seno sabo. Abar odike ekko buro mile mora hotte bidejot thai. Hodi bhante pujjo bonor ekkan desona mui sugi agon. Bile hi desona? Ta pudo bono sidu sidu dabi gosse te, more ma dagi no pare, ma tate hono osubide, more nang dori dakko. Tate hono osubide nei. Tumi more buri no dakko. Ene buri bile no dak, ma dagor. Suge agotte ei harone. Hoi tara je gotta sat, bidejot jibon do hobor pa. Ei ekka, judiyo sa hormo besto manuj, ekka sujog pele rongo thamle goron. Mor than hoyto phutti goron. Te sini hono nang no bole. Ar tara je jida sat, te sini dole, se de hebo, hebo te. Hoi se de suge agon. Ta buro ole do, je nije roda bole no pare, ate no pare. Ade pudo boi jem de, do haje mana puribo, habor. Tar pore pudo to gyan tha ucit ei, motor boi hi aro hi, hedo ki goga, su sara to no age na. Ta haje mui aja guri, jemon, amattun baji tha puribo, tigi tha puribo, jedur pare hammo puribo. Mattor je hammo puribo, satro satri je hammo puribo, mor murubbi jigun agon sigun hammo puribo, ebong adamotte iyo tomattun hammo puribo, jate utpadon guri paro, utpadon jodi guri no paro, tumi to amare dan dhormo hene guriba. Ar tumi nijera to ha pore, posa pora pore, osuge bisuge lage, nanan bhabe do lage, o. Te proti khetre lage. Se unnoti jodi guri no paro, ami jodi no paro, tumi hene peba? Tar pasapasi hiyo unnoti gora pore. Amar hi dhormo protisthan je ami unnoto guri no pari, tole bhante songho hene subide guri thebak ebong dhormo ami hene suge thebo. Te senotte iyo ei obosor. Te pujjo Bonobhante amare sei de, tomare sei de hi, ami ekkan ei sobot baje ar ekkan gom ham guri. Se obosor hijebe ekku ei Rajbal Biswanath Dibbe. Te ei Dibbe tuli mui sangotte ekka prottekti mane hono jone mui tenga no dong, hoi no paribak. Ar jodi hono jone diye no thade oi, teke sara oi tumi hotte paro, em bai kodi jala iyot ar. Iyot ami, iyot mui ekko tenga di no pari, se hotte, jate hotte no para, eni tumi punyo bhagi ora hotte no para, se jaga jaga tenga ayo, sobra guri age. Te ei je Thailand dibo, dhormo haya. Bana tara sunyon de, ama dhormo jatra bo. Huji onei tara sida muloto auja ei Gyan Sri Bhante dauri onusthan. Huji onei tara atake ama sidu iya, Vivekananda Facebook dide, mepa, tara atake sidu prochar gotton. Dhormo ekko pej age, se pejot tara prochar gotton, toileso. Tara sidu amare, tara hoyen dide tara prochar age. Amare sidu hobba sohojogita gotton. Ei tara sugi manuj, ei to ki hoda age nei, bol? Tale to hoda mui diya, ei to hoda mui diya, to se hoda. Sedokke pot gurinei, edokke bhabe beye dega jai more. Daura piri adu piri, edokke piri adu piri dega jai. Tole sade hitte, huji hone gotton de. Te tara bile punyo. Tole ubai mile ami, tara, ami, tumi milinei, ekka dol punyo, ebong punyo darai ami suge thei paribong ge ade. Ami aja ragim, mastor, satro satri, moi murubbi, ma, bap, ja ago, attiyo ja ago, bekkun hammo oba, hammo nei, jar hama, te thik moto guri jeba goi. Tar pasapasi ekka jodi pare poriskar porichonno guri thakke pare chesta gocche de. Gore dore, gore dore baredi ekke jinis, puri thei pare sini puri, puri pele dibo. Ar jini puri no jak, ei sini ekka duro guri pele dibo. Hitte sini ekka dol guri, ekka santo guri. Ar ami nije tani. Poribesh sini dusito jodi hawa jaba dibar tan, to sini ami habong. Nije tani ama phedo debo. Phedo debo na, na, sob bisu no obo. Hade se nodi ki amattun socheton ona usit ai. Tar pasapasi ma gunore hujure raibe, ei Nepalini hi de more ekko sikkito ma dile, mui ekko sikkito jat guri tule. Dibar hoi de ai. Te hade ma gunore bappune nanan jibon jibat khaide, berade sede undi hokke hudi te than thik nei. Posang thakle ma bole bap bole, hade ei je posang sigon na, hi? Te gamsara goda sogolokki, hador silbo iskule jar, hador pendo iskule jar, sen sa, sa guri. Ekko primary master hotte, ami ar guru sori master hotte. Ami master na, ami hotte guru sori. Ekko hotte, tebe prak prak pojji, hoide bade ekkore bhai, mona soba, hoide hur, hur, hoide pego soba ni gure dekho. Tole ese hi, te ma ba jodi saston na, tole pogo sabo, sedokke iye guri age hi. Tole sen ole mane tole sen no pebo. Ar sedokke saston guri de, te ekke bekkani milinei, ja ja punyo olo, ei punyo phole, ei ama sagalo je osanti biraj gore, ekkono monot. O accha, aro iyot bektigoto bhabe bohut jone osto somadan manye elo, se khetre hintu tenga don. Aro nana jone nana uddesho loi loi manuj gocchon age. Se accha, ei je manuj goccho, seno je punyo, jemni sire gelo goi, temni se, ei dojo loge se punyo tumi bagidar ole, bagidar ole de age. Te jao, ei ja ami tenga buji, ei dhormo jatra, bekkun pegora oi jebak. Igun ikko amar olode main target olode surabo, se surabo thane to bana, bane ana guri dibe olode steel-or. Jibe 50 guri 100 guri hissu odo na je, sode ei jabo. Aje mui aja ragem, ei hicche helle hoite hicche porjonto ba edokkun jebhabe hosto goccho, porishrom goccho, edokke porishrom hosto protiti muhurte tumi jate guri paro para aje. Te jao, ei dhormo jatra tumi ja sohojogita goccho, tomar proti kritoggota, sadhubad, tumi jara edu goccho, bodigate jara lab peyon, sigun oye jothesto sroddha soman, gourob janei, phul dinei, phul dinei, ene ore adi uri dinei, sadhubad dinei, jadu dinei, jai di janei, ani habiyon, ani habiyon, amar jemon habiyon, sesasebok habiyon, sesasebok dokke hosto gotton, tumi. Tahole bekkunor punyo olo, ei punyo darai ami ja jidu thana bekkune nirapode suge santite de, ja ja kormo, hoda hoda, sal soron dur guri pari, ebhabe tor moto jibon jabon gurinei, baki jibon suge hadok, porokalo jibon suge rokkoi, ei punyo loi amar Parbotto Chottogram je hingse hingsi maramari, sini bojjokkoi, bekkuno monot moitri bhab jagi udok, moitri bhab jagi udinei amar Parbotto Chottogram santi firi jok, goda Bangladeshor obosta harap, goda Bangladeshor moitri bhab jagi udok, Bangladeshor santi firi jok, goda biswot maramari, baro baro juddho ola, bekkuno monot moitri bhab jagi udinei, hingsa poriskar gurinei jate santi biraj gore ebong tomar amar punyo bhag guri Tibet poran poran sugi odok, dugottun mukto odok hone thum guri dilo. Ekko na hocchu, ekko na hocchu, de, dhoro. Dhoro, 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 ei matro. Ho, ekko na hoyu. Bhante, sangho, idang me danang, idang me silang, idang me punyang, asavakkhaya vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu me. Bhante, sangho, ami jara ecche, jara eno paron, aro jibonot abot bibot, hara doja, rog bedi, duk dorot, theleyo, kadonei, bekkune nirapode, suge santiye thenei, dhormogan dole maninei, palinei, bagi jibonan suge hadedon, ei punyo loi ekdin bekkune nirban suge sugi odon, ama punyo pele pittimir bek poran poragun sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkune ekka line-ot daro, line-ot daro, bhante gun jebak. Rod porjonto line-ot daro, bhante deri or. Bhante gun ikko jebak goi, bekkune rod porjonto line-ot daro oi jo. Debopriyo babu dagire ekkena indi lager. Debopriyo babu. Hello. Indian, Indian, Indian. Sroddhaban bap-bei ma-bonun, tumi ekku honottun no jeyo, ekkena side-ot ni daro, sroddheyo bhante dagi janar por te ami olode ei sthanan tyag guribong. Potaka bahi dolun tumi samneni jogoi bekkun. Sroddhaban bap-bei ma-bonun, tumi ekkunu jai jiyot ago siyot tumi olode diyat jur gurinei thago. Sroddheyo bhante dagi. Bhante gune line-ot darebak, jadon doi, tui tar pore tui tumi jebade bek.